Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 22, versikulo 2. Awan paggidyatan tinabaknang kan tinapanglaw, agsipod ta agpadada a pinarswa ti Apo. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nakitam ka di dagiti limaba sa karo ba, Marciana? Wen, Fausto. Apay ka di? Lumabalin. Diyak kayata niya damag na iti masakupan ti dagak. Anya? Agasum dayta, ipagnadalatan dagiti dingguin da di taparangan. Kunamlan kukwada ti dalan. Fausto, di tamot at talaga ti pagnaanda iti kaaruba. Awanen ti sabali pa'y apagnaanda. Marciana, kayat ko nga aladan ti dalan. Tapno awanen ti magnadita. Anya? Hangam kaasimot dagiti kaaruba. No awanen ti pagnaanda arumwar amapan iti kalsada. Saan ko naparikot dayta, Marciana? Diyak ngamin kayat nga ipagnada pa'y dagiti dingwen da rita masakupan ti dagak. Gimatang kamot adagusan iti materyales, Fausto. Di mo ko maaladan ti dala na mapan ka dagiti kaaruba. Nakakaasi naman. Ay. Di na kun lapdan, Marciana. Addan kinasaritak nga garamit iti alad. Anya? Mabit dalaeng nga aladan ti dalan. Kita man ita ti laing dagita akaaruba. Kunamlan asino da mang ipagnakadagiti tarakanda nga ayop. Imbag kuma no sanda nga gibati iti rugit. Nagalasakit kitaan. Unay kalakit din aya, Fausto. Awan asim kadagiti kaaruba. Imbagak metenken ka, Marciana. Di mo ka asyan dagiti marigrigat akaaruba. Rumbeng lang da ito nga aramidek. Gaputa kukwak met ti dalan. Aramidek ti kayat ko. Anya nga itar aramiden dagiti tattao iti dalan. Agrukrukod damat. Imasidag kadakwada ni Tata Fausto. Tila kay abak ng akaaruba mi. Itaman pa'y abimmadak di tadalan day taalakay. Ay, naalas ti ugali day ta akaaruba. Aladan samot ti dalan nga agturong dito ayan mi. Ay, sana mabalin da ito. Inak ibaga kin ni Pedro, tamapan makisarita kin ni Tata Fausto. Tata Fausto, apay nga inaladan yung matan ti pagnaan nga umunag dito'y ayan mi. Anya kumati bibiyang mo, no aladak ti dalan ket kukwak met ti daga. Ngam, Tata Fausto, nabayagan apagpagnaan ti tao ti dalan nga agturong dito'y ayan mi. Impakamuyo kumamot kada kami, tapno amuyo... Ay! Awanin tayo dupe sao, Pedro! Kukwak ti daga, ket maaramid ko amin na kayat ko. Tata Fausto, masyan kayo kumamot kada kami. Awanan ti sabali apagnaan mi, no aladan yu ti dalan. Saan kon apagparikutan pa'y day banag, Pedro? Agsapul kayo mo tayo ti sabali apagnaan nyo. Anya? Awan bibiyang ko kada kayo amarigriga. Nasaysaya atin nga inaladak ti dalan, tapno saan kayo amakikita. Nagdudungrit kayo akaruba, nagalas pa iti ugali yo. Saan arumbeng ti inaramid mo, Fausto? Nakakasimot dagiti kaaruba nga awanen ti pagnaanda. Ulitek met nga ibagagan ka, Marciana. Rombang laeng tinaramid ko. Masakupan pa ila ti dagata ti pagpagnaan dagiti kaaruba amamirmiraot. Uray pay. Ngam nabayagan a pagpagnaan dagiti tattao day adalan. Apay nga italaang anapanunot mo nga aladan day jay. Saan nyag nanayon a pagnaan ti tao day adalan? Data ti rombeng agnumari ti daga, takukwataket nga ron. Nagregat ka akasarsarita, Fausto.
Maasyanak ka dagiti tattao nga awanen ti pagnaanda. Ay! Di mo man isakit na kita akaruba, nagdudungrit ta. Saan arumbeng ang makilangin ta kadakwada, gaputabak ng ta. Fausto, Sipud pa ay adyak kayat ti makilangin kadakwada. Kinsaan man atay ta ti pagsaritaan ta. Gaputan nalpasin ang naaladan ti dalan niya agturong kadagiti pabalayda. Kayat kun akabilin da ala kay Fausto, pare. Pare, di mo aramiden day ta. Agbasol ka laang ka ni Apo Diyos. Agasem, kinasaritam lang aruden. Di nakadinungag. Pare, mangkita tayo lang iti sabali apag naan tayo arumwar. Pare, jak lang amin malapdan tagpungtot. Kakaiso na pag naan tayo arumwar ang mapanijay kalsada. Naaladanin. Saan nga mo ni Tata Fausto ti maki ka aruba? Sabali ti ugali na abaknang. Tagibastitan na tayo amarigrigat. Ay, anyangay nga ron ti maramidan tayo, pare. Naaladanin ti dalan. Nalikaw tom ti pagnaan tayo arumwar. Fausto, nagngatumatan apader ti may patpatakder? Saanen ang makita ti balay taga po iti kinangato ti pader? Wen, Marciana, jak ngamin kayat ang makita dagiti karuba ti balayta. Isong empangato kon ati pader. Anya launay ti pagbubusuram kadakwada. Saan da kamat nga anwan? Ay, basta. Jak kayat akalangan dagiti marigrigat. Oray awan ka arubak no marigrigat na matlaeng. Oh, kita man dagiti pabalayda. Nagbabasit akas la balay ti lawalawa. Ay, di ka agoy uyaw, Fausto. Dakas dayta. Di mo ko maiparamahag ti kinabak ng ta. Padatamatla a tao dagiti kaaruba. Awaden ti adupay asao, Marciana. Di mon ikalintigan dagiti at tao. Anya? Haramidag ti kayat ko. Gaputa adu ti kwarta. Nagngaton ti pader da Tata Fausto. Saanen ang makita ti balayda? Wan aning, maaramid na ti kay kayat na, gaputa adu ti kwartada. Baknang dangamin. Nakakaasi tayo met amarigrigat. Gaputa adayon ti pagnaan tayo arumwar. Anusan tayo ti magna iti adayaw, bakit? Tano agreklamo tayo. Awan matla ti maaramidan tayo. Gaputa kukwada mat nga agpayso ti dalan. Pedro, Liklikan tayo latan ti makisubang iti dayjay alakay. Numabalin, saan tayo nakasarsarita? Pare Pedro! Pare! Ha, ni pare rin ti mga ayab kanyak. At dalakid din napatag na ibagana. Pare, masakit ti asawak. Kasapulak ti tulong mo. Anya ti maitulong ko kan ka, pare ray. Pautangan nakpailangin ti kwartam. Naskin itaray ko ti asawa ko di ospital. Anya, Pangasim pare. Nangato ti gurigor ti asawak. pasensya ka na, pare ray. Awan ti maipabulod ko kan ka. Tagpapada tayo mat nga awanan. Anya? Padasam lang ti umasidag ka dagiti ka aruba. Barang mapautangan da ka, kat maitaray mon iti ospital ti asawam. Sige, pare. Asit gak nga ro dagiti ka aruba. Barang pautangan dak. Tata Fausto, imayak, umayak agpakpakaasi. Anya? Ha! Inaladak lang nga ro din ti balay ko. Ngam umay ka pa'y lang. Kasapunak ti tulong yo, Tata Fausto. Si kalayangan ti mabalin ko apagpatulungan. Masakit ngamin ti asawak. Kat naskin nga taray ko iti ospital. Awan bibiyang ko kada kayo akaaruba. Saan akaaruba ti pangibilbilang kada kayo? Anya? Awan ti maitulong ko kin ka, Ray. Pumanaw kan, kat saan kanyag subsobli di ti balay ko. Pinadirak lang ang rodin ni tinangato, umay ka pailang. Ha! Nagposkol ti panagrup-rupan. Pwa! Di kalakit din pinautangan ni Ray. Nakakaasimat. Sika talaga, Marciana. Naglaka ka amaasyan ka dagiti mamirmiraw ta karuba. Nanggo dagiti imbaga na itay, amasakit ti asawa na.
Kat nasken ang maitaray ija ospital. Awan bibiyang ko nga oray matay di asawa na. Anya, nagalasan ti kasta nga ibagbagam, Fausto. Mangiruruman ka pa yan. Napos ko la talaga ti panagrupropa dagiti kaaruba. Ha! Inaladak lang aruden ti dalan da nga umay ditoy, umay dalata. Datalaeng mat ti addaan dito'y alugar. Gapot adda amin dagiti anak ta ija abroad. Dagiti anak ta ti mangmangtad iti kwartata. Marsyana! Iso arumbang lakuma at tulungan ta dagiti kaaruba nga agkasapulan. Ay. Heh, jak to aramiden da ita, Marsyana. Apay ki din natulungan ta dagiti marigrigat? Sana ko nga ipan iti ospital. Kabaalak ti bagikre. Nangatula ang tigurigor ko. Sonya, nasker nga pa-check up kay ti doktor. Tapno maamuan no niya ti sakit mo. Pare Ray, umayak man! Ni pare Pedro. Pare! Sumrig kalatan! Nakalukat tiri daw may! Pare Ray! Adda imat ko a kwarta. Mabalin mo nga ipa-check up ni Marison niya. Oh, ato iti kwarta. Ha? Agyaman pare. Ala, di kan agtaktak pa pare. Ipan mo iti ospital ni Marison niya. Uwan pare. Kumusta ni Marison niya, Pedro? Impanan ni pare Ray iti ospital. Nangato nga mintigurigor na. Naimbaglakit din tadda na iremedium a kwarta para itipan na ka-ospital ni Marison niya. Wan bakat. Siya kun tinapan nakisarita iti amamok. Isu a pinautangan nak. Lakay. Imbag pa iti saan tayo ak-aruba. Tama katulong. Saan akas ka ni Tata Fausto? Di na mo ti makika-aruba. Naalas ngamin ti ugali day ti alakay. Agasam. Inasit gan ni pare Ray. Ngam di na pinautangan. Nagpakpakaasipay ni pare Ray. Ay na, datayo laangan ang marigregat ti agtitinulong, lakay. Saan tayon anam namaan pa'y titulong ni Tata Fausto? Kita laangan at inaramid na itidalan tayo. Iso anagadayo itan ti pagnaan tayo amapan iti kalsada. Kumustan ti asawa, pare Ray? Babaan ti kaasi ti Diyos pare. Nagimbagan ni Sonya. Nasayaat nga ron no kasta, pare. Pare, di ka madanagan ha. Bayadak tumitlaang ti kwartang impautang mo kanyak. Di mon panunutan dayta, pare. Bayadam tulatan no adda kwartam. Saan abale? Nakasaritak mo tantigayam ko anang utangak iti kwarta. Agyaman na nga ron no kasta pare. Datayo lang na marigirigat tagkikinnaawatan. At damot ka aruba tayo abaknang. Yung di namat amo ti tumulong. Ay, hun nga ron pare. Isu adi tayo matan ikaskaso ah. Nakababain lakan kwa na no masinga. Husto ka pare. Maudin day diya pa nagkid daw ko ititulong kun kwa na. Pulos asana ko niyo masidag kun kwa na. Kasta ti rumbeng aramiden tayo, Marison niya. Ikamang tayo kini Apo Diyos ti anyaman aparikot tayo. Isulaang ti makatulong kada tayo nga awanan. Uwan Mari Aning. Kabayatan ti kaadak iti ospital. Nagkarkararagak. Kunak no adda anak kun itinadagsan a sakit. Gaputa sa anak mo tang nagimimbag. Mare, Nagsayaat kayo akaaruba. Tauray agpapada tayo nga awanan. Maarami julat ta ti tumulong. ar-aramiden mila ang tirumbang kini Pedro, Mare. Awan matenti sa bali nga agtitinulong no saan ada tayo nga agkakaaruba. Sa bagay, Mare. Di mo latan panunutan dagiti na itulong mi kada kayo. Tinapatag, nagimbag kan. Oh, Fausto. Apay nga aprosam taulom. Maulawak, Marsyana. Anya, Kalahat da iti anariknak. ay, Agling utak pa yun iti nalamis. sige, agidda ka laangan. Ang mga nunabandog ka laang, iso ang maulaw ka. Ay, sa bali da iti amarikriknak, Marsyana. Awan mo ti sa bali ngay naramid ko. Napay ang maulawak. Ala,
Maturog ta nga roden. Di ka unay agpanunot iti sabali, tapno saan ka maulaw. Nakatugaw ka matlatan. Apay adi ka tumakder, di ta nagtugawam. Marsyala, talaga maditirignak. Nagpatnag asahan ka nakaturog. Gaputa, maulawak pa'y lahing. Anya, Apay ngay, tasad matanyag kalmatirignak. Marsyala, maulawak lata. Isuhadya kaya ti tumakdar. Fausto. Maghalaga man, hindi ti inumagadanom. Makain inumak. Adto yan ti inumam adanom. Fausto, anyat mapaspasamakan ka. Diyos ko, matatakit asamak. Mabitlaan, mapanakagpaarayat ka nagiti ka aruba. Pedro, tulungan nak, pangaasim. Apay ka din na Marciana. Ni Fausto, matatake. Ipanta ko may di ospital. Anya, o sige nana, ipantayon iji ospital ni Tata Fausto. Saan ko marong baga tinulungan ni Pedro na dyan lakay? Ay, huwag ka ba, no? Ako na napaidam. Ay, Hindi huwag na mo ka na ba? makikaruba. Ay, aray to. Kakaaruba, di kay kumaagsao iti kasta. Uray anya tinararamid kada tayo ni Tata Fausto. Kaaruba tayo latta. Pudno ti kinunan ni Mari Aning. Kasta mo tirik na kidi. Ngam napanunot ko akaruba tayo latta ni Tata Fausto. Kinunak pa yan akayat ko adangran. Ngam ada pa nagbuting ko iti Diyos. Diyak kaya ti makabasol. Ewan ang binaladan na mo ti pagnaantayaw. Ay, wala pa Natayo so. lang ti nakakaasi ang magbag na iti adayaw. Awan maaramidan tayo kakaaruba. Nalpasan ang naaladan ti dalan tayo. Di ba lang matay na niya lakay? Ay na, di kay agilunod, kapsat. Dakas deta nga ibagbagam. Kagura ni Apo Diyos, ti agilunod. Ala, kakarupa. Agsubli tayon kadagiti pabalay tayo. Sapay la ko ma, tasaan amatay ni Tata Fausto. Agyamanak. Naispalan iti paggahad ti asawak, Pedro. Imbaglakit din ta na itaray ta adagos ni ti ospital. Nana, awan ti rumbang apagdanagam. Agkakaaruba tayo. Katrumbang laeng agtitinulong kan agsisin naranay tayo. Pedro, dia manak ka pakawa nenak no anyamat te mading narami ko kada kayo. Tata Fausto, inaramid ko laang ti rumbang. Nagsisingpit kayo gaya makaruba. Sinagtagibasid kayo marigrigat. Ida kayo matlagayam ti makatulong kayak. Tata, Awan gayam ti baknag. Kan marigrigat. No kimpetan kan kati sakit. Dakil ti panagbabawik iti naramig ko. Tata, napakawanda kayon. Awan ti rumbang apagdanagan nyo. Ni Apo Diyos ti rumbang apagyamanan nyo. Gaputa inispal na kayo kan patay. Awen, Pedro, ikarik ngagbalbalo akon. Namiris ko ngagpapada tayo matlaap
pinarswati Diyos. Isublik matla kada kayo, ti dalan niyo. Tata, Agyaman hak tanaka amiris kamatlaengan, Fausto. Agyaman hak iti Diyos. Di mo tagibasitan ti padam a tao, taamangan no isudan to ti makatulong kan ka, inton agkasapulan ka. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Buliser. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kata kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kata kayo amin.